Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani abushengi zidosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyo nix ngaphandle kwakho. Ndibuyile bethuna nasidosha zasekhaya. Ndiniphathele ntoni namhlanje? Today I want us ndifuna sincokole ndiyibeka njani ngesiXhosa? Ndifuna sincokole ngentlahla zethu ngokuzalwa unentlahla. Ndifuna sincokole ngokuthi uthandaza njani. You understand? Ugqithisa njani umnqweno wakho okanye umthandazo wakho kulo mntu kuthiwa usisithunywa sakho? How do you speak to your spiritual guides? How do you speak to that person or onikwe task yokuthini to help you actually realize your spiritual purpose? Because we are all born with a spiritual purpose. Andithethi mna ngegift nokuthwasa nantoni nobizo calling. Wonke umuntu okhoyo under the sun, we have a purpose to be here. Akukho umuntu ukhaphe omnye, wonke umuntu kukho isizathu sokuba abe lapha. And abona bantu bonwabayo emhlabeni ngabo bathe balifumana ubizo lwabo. Eyona nto bayithunyiweyo kweli lizwe siphila kulo yintoni? Abo bantu ndikuxelela into yoba iingxaki zabo ziba not that ababi nazingxaki, but they are able to deal with them and as overwhelming. Some of us that are struggling to even, some of us don't even know, are not even aware ukuthi we have a spiritual purpose, ukuthi ndilapha nje nam ndisisithunywa mna self. Wonke umuntu khona azoyilungisa apha emhlabeni. Uyayiva ke ngoku? Sonke sithunyiwe bethuna. Sithunyiwe nje, each one of us is assigned isithunywa, assigned a spiritual guide. Unomntu wakho omkhethelweyo nguThixo wakho okudalileyo, umdali wakho, umveli nqangi. Wakwenzela lula into ukuba mntanam uxanduva lwakho emhlabeni lolu, kodwa ndiza kunika umntu oza kuncedisa. Yayiva? Laa nto kabelungu bathi zi-spiritual guides, thina sithi zizithunywa. Asikathethi ngesithunywa sokuthandaza nantoni, ndithetha mna ngesithunywa esijongene nawe ngqo. Njengoba ndinguDlamini, uZiza, uMangxama, uThaka, uNcukatha, uLana, uMkhonjwa, sonke ekhaya sinqula, yayiva, la madlozi okanye ezi zihlwele. Kodwa isithunywa sam ayingabo bonke. Ukhona osisithunywa sam ncakasane. Ungenzeka ukulaa generation yokhokho bokhokho, kungenzeka ukulaa generation yomakhulu, njalo njalo. Now, ukuze izinto zakho ziyondelelane, kufuneka ube nalo unxulumelwano nalo mntu usisithunywa sakho, lo mntu uphethe ufumbathe iintlahla zakho. For your blessings to manifest, you must have direct access to the person actually holding your blessings. Otherwise, they will not manifest your blessings now. Now, let's get to the how-to part. You understand? First, you need to realize ukuthi ukhona umuntu ohamba naye. Sikhona isithunywa ohamba naso. Much like isithunzi sakho, when you walk, your shadow is always there. Isithunywa sakho is always there. Think about it. We are driver kwi-fast lane on the M1 South. Yeah, or N2 to PE, or N6 to East London, or N3 to Durban, whatever. God uhamba kwi-fast lane. Yeah, but something tells you ukuthi kunale BM man indicapukisa apha emva kwami. You understand? Ingathi uyandikhesha. Khawuthi ndimsukele ndimswayele endleleni. And you politely just uswaye endleleni. Yeva?
then uphinde ubuyele emveni kwakhe uba emveni koba egqithile. A minute later, la BM, boom, is in an accident. You know? Just 1 minute. You understand? You made a decision. Wachinja ilane kanti kusinda wena, kususwa wena endleleni yengozi. Uyayiva? Sesithunywa sakho esisebenze nawe ngokomoya into ukuba suka kule ndawo. But izithunywa zethu nazo ziyadinga uku-acknowledgewa, ziyadinga uba zisibone into yoba siyababona into yoba bayasenzela okuhle. Kuthiwa ligidele elimgidelayo, oligidelayo. Uyayiva ke ngoku? If awuligideli nalo alizukugidela. Sisithunywa sakho naso sidinga ukuthi nawe uzibonakalise kuso. There are things you can do esinganakwazi sona ukuzenza. Kukho izinto ungenakwazi uzenza owenzelwa siso. So ngu-inner ether masibambisane lichaina eli. The how part. Ndithe kuqala yazi into bukhona umuntu ohamba naye. Mkhangele ngokomoya. Encourage, mkhuthaze ukuthi azangayeki ukuhamba ecaleni kwakho. How do you do that? Uyeke umkhwa wokuthi nge-payday yakho you invite only friends, kunyuswa idini lenyama noqhotse emntakapa ibhrayi, zitsho pork chops, zitsho don't lanyama brisket, i-boerewors. Uyayiva? Zitsho ziyalalaza wings. Uyayiva ke ngoku? Kumandi. Ugologo uyaflow. Kumandi. Pop champagne. Kuyale nale, amabhiya kuyale nale. But you forget ukuthi the whole month there is this spirit that's been by your side. Uyayiva? I would say mna before uvuyisane nabantu bokuphila bangakhange bakwenze lento, by the way. Sorry, I'm a bit fluish. Iba nendawo yakho yokuthandazela apha egumbini lakho kanye endlini yakho. You understand? Just a place engaphithizeli bantu, indawo enga-accesswa ngabanye abantu, that will not be tainted. You understand? Zizithinzi bethwe zizithinzi zabantu abamdaka abangcolileyo. Have that place. It must be clean. Uba unalo ukhuko ubeke ukhuko pha wondlala ilali phela imhlophe okanye. But indawo ibonayo nawe into yoba ku-clean. Layita ikhandlela. Iba nekhandlela olilayitayo kulaa ndawo. Iba nesosari ubeka kuyo ilekese, you know? Ezalekese manzi abantu abakhulu, i-XX means njalo njalo. Ithi vuvu isinefu, ungasigaleli phansi, sigalele esosareni ngoba nawe angeke utyele phansi. Uyayiva ke ngoku? Uthi chatha iglasi yamanzi ubeke pha. Uyabona ii-tots ezizingaka? Galela, iba nazo ezaa tots zakho, galela ijini. Uyeva? Iba neeniphu zakho ezihlala pha kulaa shrine yakho. Galela i-tot yejini, galela i-tot yebrant ebomvu, galele glass of wine, red and white. Uyayiva ke ngoku? Sometimes make them tea, black and white tea. Uyayiva ke ngoku? I'm telling you. Nasoze ndikufihlele ndikuxelela. Uyayiva? Ngelinye ixesha beka into ezimandana phayana ibhiskithi. You will notice ngelinye ixesha uzawufika iilekese zakho zinyamfu zimanzi, ungayazi uba zimanziswa yintoni. Uyayiva? Iibhiskithi zitamtam zithambile. Ufika ii-tots zakho ziphele vuthwa ingathi ziselwe ngumntu. Meaning bakhona, bahamba nathi, bayaphila. Badinga sithethe nabo. Uthi xa uthandaza, sithunywa sam uthuleleni ndisokola, sithunywa sam uthulele ntoni bedlalisa ngam emsebenzini, sithunywa sam uthulele ntoni usibanibane ndikhwele entloko. Learn to report iingxaki zakho kwesi sithunywa sakho, ubone into yoba izinto zakho azizuqhaqheka na. Mandime kuloo ndawo. Till the next one. Ciao.